Ngubah runding. Iya nya nuan enggau aku enda tau enda ngubah runding kitai. Kitai nemu diatu kitai nyambut taun baru baka ke sehari tu iya nya satu bulan satu taun 2026. Awakka kitai ngubah runding kitai. Awakka tua nya tadi ngelekaka runding 2025. Nama-nama penyalah tua, nama-nama utai digaga tua baik nya tadi salah tauka betul ku tua betul ba dalam penemu tua aja leka ke meh. Seagi nya enda nitihka nama utai ku Jesus, seagi utai nya enda nitihka firman Tuhan juluk ati iya leka ke meh. Semua utai nya nadai reti magang. Indah, nama-nama utai digaga Tuhan kitai, ambika banding jari kitai, mata kitai, mulut kitai, bisi tuju iya magang menyadi dalam Kristus. Tang tuju nya deka nyadi ke senjata orang ke enda nemu utai tauka agi dipengaruhi sitan tu tadi. Kitai nemu menyadi dalam Kristus sida deka bekena ke utai pemeri Tuhan tu iya nya tubuh tu dikena ngereja ke pengawa jai. Menyadi dalam Kristus ngubah runding tu ukai semina tuan nesal ati legi kitai mereti ke Mayuh teka dipadah pasal ngubah runding tu menyadi dalam Kristus. Tang aku ka ngemai kitai ngagai Luke tauka Lukas bab 23 ayat 39 datai ke 43. Siku orang ke udah ngereja penyalah ke diregang dia majak ngeleseka Jesus. Ku iya, Kati nuan ukai Kristus? Selamatka diri empu enggau kami duai. Tang iya ke siku nya ngerara iya. Ku iya, Kati nuan enda nangi ke Allah Taala laban nuan sama kena ukum baka iya? Tua endang patut diukum laban tua amat udah ngereja penyalah. Tang orang tu nadai udah ngereja penyalah. Iya lalu bejaku ngagai Jesus, Jesus, kingatka aku lebuh nuan datai ngagai perintah nuan. Jesus lalu nyaut, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, sehari tu nuan deka sama enggau aku di serega. Menyadi dalam Kristus, lebuh Jesus diregang, tauka kitai ngumbai tempat nya tadi tempat tengkorak ko kitai. Jesus diregang ba tengah-tengah nyadi bisi kiba kanan nya tadi orang iya ke ngereja penyalah. Dia tu udah mereti ke iya. Iya ke ngaku Jesus tu tadi Kristus enggau iya kena ngaku majak ngelese tu tadi. Amen. Nyadi iya ke ngaku tu tuan nemu bekeni gaya cherita iya legi kitai ulih mereti ke iya. Nyadi nama utai ulih dipeda tua dalam jaku Tuhan ba Lukas bab 23 ayat 39 datai ke 43 tu tadi iya nya siti ti ulih dipeda tua nesal ati iya nya ngubah runding tua. Uji tu mereti ke baru dua iku orang ngereja penyalah diregang baka Jesus nya. Tua mereti ke baru. Nyadi siku nya ngelese ke Jesus, Jesus diasuh nyelamat ke diri empu. Diasuh orang ike jai entadi nyelamat ke diri empu. Nyadi siku ike ngaku dosa diri entadi sereta nangi ke Allah Taala, nangi ke Jesus kitai. Bisi ngembuan ati ti nangi. Lalu iya madah, Anang enda ingatka aku, ku iya madah. Nama disaut Jesus, Sehari tu, ku iya, nuan deka begulai enggau aku. Kita ulih meratika iya. Iya lalu bejaku ngagai Jesus, Jesus, kingatka aku lebuh nuan datai ngagai perintah nuan. Jesus lalu nyaut, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, sehari tu nuan deka sama enggau aku di serega. Nyemetak amat didinga aku. Nyadi dalam Kristus, lebuh siku je madah kediri empu iya nangi, tentu iya nemu sapa Jesus tu ke bendar iya. Laban nuan enda ulih nangi enti nuan enda ulih ngasaika penakut ti dipeda mata nuan, ti dirasaika tubuh nuan bisi kebuah ketegal nama. Aku percaya menyadi dalam Kristus laban Roh Kudus tu iya ulih bekerja nitihka peneka iya. Ukai nitihka peneka nuan, ukai nitihka peneka aku, ukai semina ka bambu baku aku belama tang nitihka peneka iya empu. Sapa tua menyadi dalam Kristus? Ka ngeluruska jalai Tuhan, sedangkan iya nemu sapa orang ke didasuh iya ngeluruska jalai iya, baka John Pembaptis. Ke nya nya tadi. Nyadi, nama tai ulih diperatika tua ditu tadi iya nya tua enda tau enda ngaga pemutus runding. Amen. Ngaga pemutus runding. Ukai semina jaku tua ngereja. Ya. Nyadi ba ditu penyadi dalam Kristus, ba Luke tadi pan kitai nemu dia bisi madah pasal sehari tu nuan deka sama enggau aku di serega. Enti serega nya bisi, tentu neraka nya bisi. Nyadi, pemutus runding nuan, nuan ka diau ba dini. Nuan ka diau ba neraka ka, nuan ka diau ba serega ka. Begulai enggau Jesus ka, merening Jesus ka. Amen. Indah ba Bup Kudus pan bisi madah, lebuh ku iya madah, surga baru ti disebut Jerusalem pansut, ku iya. Dia kitai deka begulai enggau Jesus betumpu mua, betumpu mata. Dia tua ulih betanya nama-nama aja, dia tua ulih meratika gamal iya. Kitai idup begulai enggau iya dia. Aku rindu ke pengawa nya, aku rindu ke maya nya. Endang sigi dianti begulai enggau Jesus maya nya. Tang nuan enda tau enda ngaga pemutus runding diri ba neraka ataupun ba serega. Pia mega, kitai nemu ba ditu tadi menyadi dalam Kristus, siku nya tinggi ati nyadi siku nya orang ti baruh ati ketegal iya nangika Allah Taala. Nuan enda ulih baruh ati ngapa ngena penegal nuan empu, ngena penemu nuan empu enda ulih. Nuan baruh ati ketegal nuan ngelala Jesus. Nuan baruh ati ketegal Roh Kudus bekereja ba dalam pengidup nuan. Bisi kebuah nuan ngemaruhka diri empu. Asal utai nya ukai enggi nuan tang utai ke ka Allah Taala digaga nuan seduai enti tadi bekerejasama nya nunjukka asil iya ngemaruhka diri empu tu endang datai ari Roh Kudus. Ukai datai ari nuan empu laban pengidup nuan udah ditegu. Nyadi ba ditu pemutus runding nuan, nuan ka tinggi ati ka ataupun ngemaruhka diri, ngembuan ati ti baruh. Ingat, taun 2026 tu aku ka kitai ngubah runding kitai. Ngubah runding kitai tu enda tau enda ngembuan pemutus runding. Nuan enda ulih ngubah iya ngapa enti nuan nadai pemutus runding diri empu dalam pikiran nuan. Amen. Nuan ka nesal ati ke tauka enda nya pilihan diri empu. Baka dua iko tu tadi. Nyadi siko tu tadi iya nesal ati. Iya nemu Jesus tu enda besalah. Iya nemu Jesus tu orang ti ti bendar, orang ti beamat-amat, orang ti manah tu ku kitai tadi deh. Nyadi siko nya puah ngelese ke tinggi ati nya laban ti nuan tebah nyelamat kediri meh nuan, ku iya. Amen. Nyadi dia kitai ulih meda kontra iya. Kitai ulih meda perbezaan iya dia. Jesus nya endang ba tengah-tengah. Ke nya reti iya tadi au. Pemutus ati nuan, nuan ka nesal ati ataupun enda. Pia mega pemutus runding nuan, nuan nangi ke Jesus ataupun enda. Semua ti ke disebut ku tu tadi endang ciri-ciri ataupun sifat-sifat ba iya ke manah enggau iya ke jai, iya ke bela sama regang. begulai enggau Jesus orang ti bepenyalah nya tadi. Amen. Menyadi dalam Kristus, enti nuan nitihka iya ke jai ke ngelesei ke Jesus nya tadi, reti iya nuan enggi dunya. Enti nuan iya ke enggau iya ke madah diri empu iya ngaku diri empu iya laban iya nangi ke Allah Taala, oh Allah Taala nuan anang ne ingat ke aku semua nama. Okay. Nyadi ditu tulih merati kia chara dunya tu bejaku enggau chara dikeka Jesus tu bejaku. Menyadi dalam Kristus anang nitihka chara dunya. Chara dunya tu ulih disebut nuan ngena sempama, ulih dipadah nuan ngena tu nya tu nya. Okay. Enti tuan masuk ngagai topik nya mayuh deka sebut. Tang ngambi nuan aku nemu tadi enti tuan meratika ba Roma bab 12 ayat dua, Anang nitihka chara dunya, tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding. Ngambika kita nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas, ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Sekali da, ngambika kita nemu peneka Iya, ok, iya nya utai ti badas, iya nya utai ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Ok, anang nitihka chara dunya. Menyadi dalam Kristus. Ngubah runding tu semina jako iya aja ulih ngubah runding nuan enggau aku. Runding nuan enggau aku enda ulih diubah ke enggau utai ke ka nuan empu. Penemu pengelandik ti dikembuan nuan di luar Tuhan. Ka bekeni ke ati nuan ngubah diri empu ngena standard ti dikembuan nuan. Semua nya deka mangkung pala nuan empu. Nama kebuah? Semua nya nadai reti. Laban nama utai ke dikejaku ke aku, nama utai ke disebut aku selalu iya ba channel tu, ba video tu semua iya terus nuju ngagai Jesus Kristus ti penyelamat kitai. Anak domba, anak Allah Taala. Ngambi nuan nemu menyadi dalam Kristus pengawa tu ukai nyamai. Ngubah runding tu ukai nyamai. Bisi chara iya. Amen. Nyadi Allah Taala empu ti ngubah runding kitai iya nya enggau jaku Tuhan. Nyadi nuan enda tau ngaga pemutus runding dulu. Okay, laban Roh Kudus ukai pengawa iya nekan nuan, mejal nuan, maksa nuan ukai pengawa iya. Iya ka nuan ngaga pemutus runding dulu. Mutus runding digaga baru runding nya berubah. Mereti kitai. Enti tu meretika, enti tu enda ngubah runding diri empu tua agi dalam ba 2025. Nya alai kitai enda tau nyingkang ke depan tinggal ke utai ke belakang singkang meh kaki kitai ke depan nengah 2026 tu. Menyadi dalam Kristus, peneka Allah Taala nya meh utai ti badas ti ngerinduka ati iya enggau ti pemadu menyana. Semina iya empu aja nemu bekeni chara ka ngemulia iya empu, ka ngeningika nama iya empu. Kitai nemu iya Tuhan betul, semina iya empu nemu jalai ke ka iya. Tang iya perlukan tua laban tua endang bisi enggau iya sebedau kitai digaga laban kitai teruh deh mereti kitai. Kitai tau pansut ari iya. Okay, mereti kitai. Kitai tunang roh kitai tepansut ari iya. Ari mula iya amat kitai endang begulai enggau Tuhan. Kitai endang begulai enggau Jesus. Oh, kitai endang begulai enggau Roh Kudus, tiga dalam satu. Nya mih mayuh kitai nentu mereti menyadi dalam Kristus laban kitai enda macha Bup Kudus. Indah enti tua mereti ke ba ba bup Hosea. Anak ku binasa kerana apa? Kerana tidak mendengarkan aku, ku iya, anak ku binasa. Enti nuan enda ninga nama ti ku Tuhan reti iya sebab uhh iya ke amat iya nya nuan enda macha Bup Kudus. Ok sebab ti bukai nya tadi nuan nemu Tuhan tu begitu baka nya tang nuan milih enggai kiruh kapa ku kiruh. Reti kitai. Nyadi, peneka Allah Taala nya utai ti badas, ti ngerinduka ati Iya enggau ti pemadu menyana. Nya meh selalu madah ku deh, Aku tu meh jalai, aku tu meh pengidup enggau aku tu meh pemendar, ku iya madah. Semua utai ti giti nya semina ba dalam Jesus ja. Aku enda ngira nuan gereja ni, aku enda ngira nya. Semina siti ja, nuan ngelala Jesus ataupun enda. Nya aja soalan diberi ku ngagai kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda berundingka utai ti di serega. Laban ti tuan nitihka Allah Taala, tuan nitihka Jesus Kristus, tuan enda tau enda nitihka peraturan iya, tuan enda tau enda disiplin kediri empu nya enda nyalah baka ke kompeni siti. Kitai ka kereja ba kompeni siti tu tuan enda tau enda nitihka peraturan iya. Semua kita masuk ngagai kilang tu tadi enda tau enda ngena topi uhh safety helmet, enda tau enda ngena cermin mata, enda tau enda ngena baju tu baju tu. Nya nya tadi. Enti enda pia tua gagal reti iya tua enda ulih enggau kompeni nya meh tauka tua ngelaban kompeni nya enggai nyadi ka. Tua ngelaban kompeni nya tua dibuai orang ga tua gaji enda masuk. Nemu orang nguing ke kitai. Sama kitai enggau Tuhan enggau kerajaan Tuhan tu tadi pan sama tua enda tau enda nitih ke nama utai ko iya. Bisi kebuah magang jaku iya disebut. Amen. Enti tu meretika ba Kolose bab tiga ayat dua, berunding meh utai di serega, ukai berundingka utai dunya. Sekali da, berundingka utai serega, ukai berundingka utai dunya. Menyadi dalam Kristus enti tu meda secara logik utai ba serega tu nama? Ok tua meda ok bisi udah dipadah ne tadi laban Jesus nyediaka tempat tinggal kitai. Ok bisi rumah ba serega din ku kitai uhh reti aku ngereja ke pengawa Tuhan tu tadi laban aku uhh enda nyalah ke bekerja ke tu bekerja ke pengawa Tuhan tu beguna ke Tuhan beguna ke Roh Kudus beguna ke Jesus nyadi upah ila sigi ba serega din aku ngembuan rumah. Ketua betul. Secara logik iya kitai mensia berunding. Pia mega enti tu mereti ke ba berunding ke utai dunya tu tua semina ka utai ke ba dunya tu aja. Reti nya tua menyimpang. Tua ke laban ati tua ba dunya tu. Nya meh dalam bup kudus bisi madah. Dini meh harta nuan dia meh ati nuan. Sigi amat deh enda ulih adi enda ulih dikemula jaku Jesus tu jaku Tuhan kitai tu. Dipeda tauka diperundingka runding mensia secara logik iya ngagai jaku Kolose bab tiga ayat dua tu tadi. Tang aram kitai mendalami agi. Kitai masuk ke dalam agi au. Disebut iya berundingka utai di serega atau begitu menyadi dalam Kristus. Iya nya nuan enda tau enda nemu juluk ati Allah Taala empu. Tu lebih agi dalam penemu tu ari ke dipadah aku tadi. Nuan ato ne nemu juluk ati Allah Taala empu. Inya enta deh. Mesti ka nemu juluk ati Allah Taala nya empu. Lalu kitai enda tau enda nyadi dalam Kristus enti disebut berunding ke utai di serega tu iya nya berunding tauka ngereja utai ba dalam jaku Tuhan nya empu dalam Bup Kudus. Kereja ke pengawa ti diasuh iya dikereja ke nuan. Baka nya aja. Besai reti tu enti tuan mereti ke amat enti berunding ku. Kadang-kadang enti utai nya makin dalam ka disebut aku nya tadi ka pepedis ka aku nyebut iya. Tang aku sigi bejaku slow ngambi utai nya nyamai didinga kitai. Ok nya berunding ke utai di serega. Nyadi enti tu meratika berunding ke utai di dunya tu tadi iya ke dalam agi ku aku nya iya nya orang tu berunding ke pengawa tauka utai ke ka iya empu di luar Tuhan. Berunding ke utai di dunya iya nya di luar pengeka Allah Taala. Okay. Semua tu panyu disebut berunding ke utai di dunya tu iya lebih ngagai di luar jaku Tuhan. Tua semina ka berunding ke diri empu aja. Lalu orang ke begitu sida tu enda ngelala Jesus. Sida tu enda ngelala Tuhan. Kenya nya tadi. Mereti kitai? Ya. Nyadi dalam Kristus, taja pen pia, nuan enggau aku enda tau enda nemu. Ti tu meretika ba Pilipi bab empat ayat lapan datai ke semilan, dia iya bisi madah, ke pengujung iya menyadi perunding ke utai ti bendar, ti manah, ti lurus, ti tuchi, ti badas, ti nelap, ti pemadu menyana, ti tau dipuji Kereja semua utai udah dipelajar, udah diterima, udah didinga, udah dipeda, kita kereja ke aku. Lalu Allah Taala ti meri pemaik deka meruan enggau kita. Nyadi ditu nyemetak bendar, semua utai ke ka Tuhan nya endang manah amat laban iya sumber pemanah. Amen. Iya nemu baka ni ka ngatur pengidup nuan enti nuan sama bejalai nitihka jako iya dikumbai kitai harmoni. Baka kitai selalu belagu nya bisi dua nada nya. Sigi high nyadi sigi nya tadi baruh. Aaa nyadi tu ulih meratika harmoni aaa utai ke disebut tuan nya tadi neh lirik lagu ne tadi harmoni didinga tuan. Nya nya tadi sama bejalai pia iya. Enda tau dudi enda tau enda tau dulu iya bela sama bejalai. Amen. Nya dikumbai orang bejalai di dalam jaku Tuhan. Ke pengujung menyadi dalam Kristus nuan enggau aku enda tau enda ngubah runding diri empu. Amen. Nyadi lebuh nuan ngubah runding diri empu tu menyadi dalam Kristus mesti ka betuai ke Roh Kudus. Aaa nya iya. Mesti ka bisi kaul meh. Okay aku terus ngagai point nya terus mesti ka bisi kaul. Enti enda pia nuan semina bepusin ba dunya nuan empu aja. Ukai nitihka peneka Allah Taala kitai au lalu nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Okey. Nyadi, nyadi dalam Kristus, aku percaya penting amat tu. Besai reti iya ngagai kitai semua. Besai pangka ngagai kitai semua pasal nesal ati tauka ngubah runding tu. Enda tau nak besen nya. Indah tu betobat pen tuan enda tau nak nukar runding tua. Laban nya reti iya ke amat eh. Tukar ditu baru iya ngam. Enti tu enda ditukar, chara iya memproses nya enda ditukar, agi ngena chara lama ngai nyadi. Amat meh ati tua ti tadi nemu baka ni jaku Tuhan. Lebuh diproses ke ba ditu, iya mesti ka nengah tu iya. Agi ngena chara lama ngai nyadi iya. Aaa nya iya. Enti tu udah baru, ati udah baru, runding tu mesti baru mega. Nya baru iya ngam. Ngai nyadi iya menyadi dalam Kristus. Ngai ke legi nama nya baka tua. Enti tua mangah nama patut digaga tua, tua sigi patut mandang ke tua diri empu tua tu mangah. Lalu tua abih hari tumbuk tua. Tua mangah abih tadi churi tua. Tua mangah abih hari ditimbak tua. Nya reti iya tadi kena tua ngelepas ke pemangah tua nya. Ngambi tua puas ati ko tua. Kadang nya tadi tu enda puas ati, tu lalu ngemula ke orang, aaa nya cherita sebengkah. Nya reti iya tadi. Menyadi dalam Kristus, munyi ku aku, awak ke kitai ngubah runding kitai taun 2026 tu. Enda baka runding aku ti udah nya. Buai aja. Laban kitai deka mansang semak sesemak ngagai Tuhan kitai. Makin semak kitai. Reti nya tadi kaul tuan nya tadi makin rapit. Tuan nemu bekeni gaya penemu dalam ti keka Roh Kudus tu. Semina orang ke rapat enggau Roh Kudus aja nemu penemu dalam nya. Ti nuan enda rapat enggau Roh Kudus, nuan nadai kaul, nuan enda nemu nama ti keka jaku ba dalam Bup Kudus nya. Nangkat nya aja meh kitai. Aku madah terus terang. Nya alai aku menggalakkan kitai anda nak macha Bup Kudus kitai. Ngambi kitai nemu nama ti keka Tuhan, nama ti kengai Tuhan, dia tua deka nukar runding tua, dia tua deka aaa ngaga pemutus runding tua lalu ngubah pendiau, ngubah runding kitai nya deh. Laban pengidup tua iya nya enda nyalahka Enda nyalahka nama utai ke diperunding tua nya. Baka nya meh pengidup tua. Enti utai diperunding tua nya baka nya, baka nya meh tua. Sikap tua baka nya, laban runding tua udah baka nya, sikap tua pan baka nya laban ari tu magang. Okay, mereti kitai tu proses iya. Amen. Enti baka tua selalu nyebut ke peperangan roh nya tadi sigi tempat iya ditu menyadi dalam Kristus. Nya alai aku beterima kasih ngagai kitai. Aku pechaya Roh Kudus bekereja awakka iya ngubah runding kitai. Aram kitai besampi terima kasih Tuhan nuan ti Jesus ti Tuhan kami awakka nuan ngubah runding kami awakka nuan Tuhan ngubah ati kami. Kami nerima, kami ngaga pemutus runding awakka nama nuan aja ditinggi dimuliaka. Nengah video tu, nengah channel tu Tuhan, ya barang sapa meda, barang sapa nerima jaku tu, sida deka nerima jaku nuan mega. Semua tu nyadi amat mega. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah semua agi jari nuan dalam nama Jesus. Amen. Amen. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, kingat, nesal ati. Ngubah runding. Amen. Puji Tuhan.